se zajedno kada je strala, ja je onaka... Ali gledaj, ja ne želim se družiti s nekom ko će mene lagati za... Vidiš, ja njoj više vjerujem je više, zato što 3 put je bolje znam nego nju, kužiš. Ja znam da ona se meni ne stara, ona mene gleda u oči i to mi je rekla. Ja kad stvarno, ja bi sad se smijala, ja bi rekla, ja bi to rekla, ali... Monika, ja tebe znam da mene klašu od Monika, gledaj, Marina, ja ne želim se svašta. A boli me kurac, neka vlaš. A 500 kuna! Da ćeš ti mješala i sad svi svere, svi, meni je Helena svere, kaj sad se ti nemoj izvlačiti previše skupa, što se družiš, sad mi je svere. Tak da mene boli. Da, ti si ome, šutim, baš drvena. Gore kako čan. Biljako nisam. Ja sam što ona meni rekla. Ne, mote mali. Ona ti kaže ona ti ne. Ona se meni kune glave u oči kako se ona mi je rekla. Ja ne znam da vjerujem, ti kako što je rekla, ona kako se je, jednom mi je došla će rekla.